Merry Christmas from my family to yours. Yay! Practice ba na pagkaroon na ka mo? Merry Christmas, Merry Christmas. from our family to yours. What will you say? Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Tita. Tina. Ayos mo damit niya. What will you say? What will you say? Ito ay pananampalataya. Thank you. Open na dyan. Pag open na. Bebe. Opa. Alpha at ang Opa. may mangyayari pa rin siguradong maganda. B. Hallelujah! Opa. Panginoon ang panghawakan. Adagal ka kanibubuksan ko. Gigabot. Madalas ang tao Gigabot. sa pag-aalala mo. Uy. Alam mo, ni kagiton. Thank you. Kita, paniwala ang nakikita mo. Na kahit Ana. paniwala Give to daddy. Give to daddy. Hallelujah! Na kahit wala akong magagawa, hanggang kung may Open ko no. Thank you, Dulce. Dulce. Baydara kong kirsayan. Basta nang nangangando. Balik ang Panginoon. Tingnan mo nga. Tayo ay kunin. Patutunayan. Oh, gusto niyo pala to. Siya sa kanyang Buras na kanyaman pala. Uy, nariskay na. kinikita sa puso. Ay, sa kanya pala. Sabihin mo kapatid. Tato na kayo na magbasa. Uy, nag-o-open na. Merry Christmas, baby. Happy birthday, Papa Jesus. Papa Jesus. Amen. Oh, pray in the name of the Father. Son, the Holy Spirit. Planches, Papa Jesus. Opa. Opa. Cute. Ang galing talaga. Oh, pretty eyes kay Papa Jesus. Galing talaga. So, Merry Christmas, guys. Yes, ade. Ade naman. Ay, ka na ko, ade. Ay, abasahon mo. Tukan ako. Oh, tukan mo. From picture list. Kasi ade. Ay, ta. Ay, ta. Oh, oh, oh. Ito guys, nagpapanik tong ano guys. Thank you. Thank you. Isiro, ade. Si Ma'am Alpeche. Ay, teacher Liz. Oh. Bantay ka. Ay, thank you po. Thank you kagawad. Thank you daw po, ma'am. Abo, o dati na sa abo. Please, sabi niya no, ni kagawad Jibril. Dali guys, to papa, from unito ay unil. Ay. Eh. Well, Oy. Paldo. Dala Jeffrey, ikaw Yan guys, nakapila na sila guys. Long, kumusta Long? Gusto mo pa? O, tapila na sa di. Larat ka si Sir Ngan. Oy, ito. Oh. Tumanoy from sa Yinsil. Ay, ito, money. Oh guys, ito pa guys. Marami pa i-display guys. I-distribute to. Ay. Ito. Ade pa, guys. Taga-unboxing na po ang baby Hana guys. Oh, puni to. Oh, gasi, puni. Unboxing dali. Puni to. Gasi. Unit. Guys, nag-unboxing na ang baby Hana guys. So yan, wow. Wait, Hindi ko na kaniinib. what will you say? What will you say? Sana di galing. Yay! Mama Lisa. Oh, Thank you. what will you say? Para sa pantalon. What will you say, baby? What will you say? Thank you. Thank you po. Yay! Thank you po, guys. Thank you. Yay! Thank you. What will you say? What will you say? Ayo! Open, padali. Bios to, bios. Ito, open, dali. Oh, ito. Oh, open. Ay, wow. Ay, wow. Yan. Bumalik, guys. Yay! Ito na guys. Open. Ito. Open. Dapat pala Sana yung open, bebe? Pero dapat pala.
Ubus na niyang isupo. Kaya lang tayo, ubus na naman. Ay, wow! Oh, asan yung open? Open. Open mo, mami. Open, mami. Open daw. Open. Open daw. Open. Open po. What will you say? What will you say to Ninong? Patuloy sa ikaw ni Thank you. Say thank you. Thank you. Thank you po. Saan ba ang ano dito? Oh? Thank you po. Hingi daw, hingi. Hingi. Ay, ay. Ay, wow. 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 Oh, ganda. Yan. What will you say? What will you say? Kaya may nalaman sa'yo. Ate ko na Yay! Thank you guys. Sa lahat ng mga may regalo sa nagbigay. Thank you guys. Merry Christmas. Amo na. Ibinetang. Ay, wow! Thank you guys. Paldo. Paldo guys. Nawang 50 kita. Thank you guys. Ayan guys na ano ko guys. Ayan. Ito naman Avon and short. Ayan. And then short guys. Thank you. Opa, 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 opa. Guys, Inimi na. naman mga Daddy. Amo naman. Thank Ano yan? Nakuha kita na si Jenny. Ay, ka lambot. Boxing. May ganyan Ay, wow. Akin yan. Wow guys, dami guys. Abuelan. Pamunas guys. Nagpaano Isang kasi kaya na glass guys. kasi Nagbubuhat. Laging pawis na gubuhat guys. Pero meron pa guys. Meron pa. Hindi pinapansin. Thank you, thank you, thank Kaskas. you. Kaskasin mo. Thank you guys. Atong kay Sandy na Picture. bot ko po. Paldo. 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 Hoy, pumaldo ka to. Paldo. Paldo kay bebe. Kato, paldo. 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 Hey! Thank you, paldo. Thank you. Thank you, paldo. Yay! Thank you. Thank you po. Say thank you, baby. Thank you. Paldo, paldo. Ako pa sumura. Paldo. Ay, ito si Tita Bot. Tita Bot, paldo. Paldo, si Tita Bot. Ay, thank you guys. Thank you guys. Thank you po. Merry Christmas. Picture. Okay, one. Okay, 1, 2, 3. Smile. Yay. Okay. Ang gulo ka di ba? Dadali na. Wala kayo dyan. Sabihin mo na. Kali ka na bibi ko. Boom, boom. Wow! Boom, boom. Ay, ta, boom, boom. Boom, boom. Ito, boom, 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 boom. Ay, wow. Yay. Wala pala sa damay. Yay. Tagumayin kasi. Okay. Ito pa. Okay, next. Next, baby. Thank you. Dimple. Ay, ito, Dimple. Kuya Dimple. Ito. Dimple. Yung nakapula. Yay. Ay, binabalik sa'yo. Wow!
Next to Tisay. Uy, Tisay. Ate Tisay, dali. Ate Tisay. Ate Tisay. O, dali. Doon si Ate Tisay. Boy, din po. Ate Tisay. Ate Tisay. Ate Tisay. Ate Tisay. Ate Tisay. Yan, Ate Tisay. Okay mo kay ate. Give ate. Ate. Yan. Okay. Picture ka. Picture kayo ni. Ay, dito daw kayo. Okay. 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 Game. 1, 2, 3. Ate. Ate. Opa. Oh, dito ka tumingin. Okay na, okay na. Ate. Ate. Asteya. Puta, ate. Okay mo kayo ito Doon. at Asteya. Ate Astea. Ayun si ate. Hindi ka lang kilala. Hindi pa talaga kilala ang mga ano. Pagkatapos magmimikan ako dito sa Facebook. Nag-make ba ikaw doon? Amin na yan, Ah, ito pa. Ito pa. Sabi na sa ano? Thank Ay, you. dalawa na pala. Nabigay ko na. Ito pa kay. To Kuya Dimple. Ay, Kuya Dimple. Yay. Mag-picture mo naman eh. Picture mo na, Kuya. Dudulat na naman po. To. Ate. Chinchin. Ay, Chinchin. Chin. Ate Chinchin. Give Ate Chinchin. Picture kayo. Ito. Oh. Yay. Nasaan pa yun? Ayan o. Sabi mo to. Tita. Yeye. Tita Yeye. Dali, Tita Yeye. Ate Yeye. O sabi si Usa na ko. Tita Yeye. Oy, ano? Pali ka ma. Picture. Dali. Yehey. O, dyan na. O, yan, dyan. Tita Yeye. Excuse me. Okay. Nalalasan ko. Oh. Daddy. Okay. Kuya na din. Merry Christmas. Okay na. Bye-bye. Say thank you. What will you say to Iana? Thank you. Say thank you. Ako nga ni kagawan. Bye-bye. Alam na naman para ito. May naman picture mo na tayo. Bye-bye. Ate, ate.